Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך ט', די סעיף א', די רמא. שוין, I'm sorry פאר דער וואס איז getting bored פון דעם סימן, אם ירצה השם היינט מיר gonna finish. און maybe to start something זאל זיין אביסל אינטערעסאנט to wake up די עולם, I just had, I was in the car with somebody עפעס א big psychologist, ער איז א דאקטער, און ער האט אזא שאלה, ער טענה'ט ווען דו קנס'סט בחורים, יא, זיי דארפן ברענגען געלט, וועם קנס'סטו? דו קנס'סט די בחורים צו דו קנס'סט די טאטע? איך האב געהאט א קינד that took קליינע pretzels פון די ישיבה, און they made him bring ten dollars, א קליינע bitsy baby, כאילו, וואס פארשטייט ער? געסט אים א דאלער די זעלבע קנס כאילו ווי צען דאלער, בחור, כמעט א בחור'ס קנס, I like, I think די בחורים זענען out of control, ער האט געשריגן, אז זאגט ער אז דו געסט א בחור א קנס איז פשט דו לערנסט אים אויס צו טון נקמה, ס'הייסט דו האסט מיך אפגעטון איך גיי דיך צוריק אפטון, זאגט ער וואס וואס, פרעג איך אים וואס האלטסטו מען דארף טון, רעד מיט אים, שוין, ווי סאך משגיחים האבן כח צו רעדן מיט אים זיין מסביר ווי חשוב דאווענען איז מיט דאס דאס ווייס איך נישט, און אז that's gonna help ווייס איך אויך נישט, okay it's out to debate, everybody could vote online. זאגט די הייליגע מחבר, מי שאוהב, וואס זאגסטו ר' בן ציון? Okay נישט נישט הויעך, הא? נישט הויעך זאגסטו, okay מי שעובד לפני התיבה, איינער, so דא רעדט מען אזוי, מען האלט דא אינמיטן א אינטערעסאנטע זאך, אז מען רעדט דא פון פורס על שמע, ס'הייסט ס'קומט א מענטש, מען האלט אינמיטן דאווענען, און ס'קומען אן מענטשן שפעט, זיי האבן נישט געליינט, דו זאגסט קיין ברכי מיט קיין קריאת שמע, איך מיין ברכי, קדושה, ס'הייסט זיי האבן נישט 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 נקדישך און נישט די ברכי מיט די קדיש, זייער וויכטיגע זאכן וואס זיי האבן נישט געטון, קען מען פורס זיין, ס'הייסט מ'פאנגט אן פון קדיש אדער מ'זאגט אפאר פסוקים פארדעם, מ'זאגט קדיש, מ'זאגט ברכי, מ'זאגט יוצר אור, און נאכדעם זאגט מען שמע גלייך. יעצט איז דא גראדע א מגן אברהם וואס מ'גייט היינט לערנען, די מגן אברהם זאגט אז מ'קען מ'זאל יא זאגן שמע פארדעם ווייל מ'דארף זיין, אבער די פשט שולחן ערוך שטייט אן דעם, און ס'דא אנדערע ביאור הלכה וואס לייגט צו אז מ'זאל זאגן ברוך שאמר נאך ברכי, ס'איז עפעס א גרויסע חידוש, ממש פארקערט פון יעדעם איינעם דא, דאס איז מער ווייניגער וואס ס'גייט שטיין, די ערשטע חלק, so לאמיר גיין, זאגט די הייליגע מחבר רמא, מי שעובר לפני התיבה אמר שלושה ברכות הראשונות, ער האט געזאגט די ערשטע דריי ברכות, ס'הייסט ער האט שוין געליינט ווייל ער האט געוואלט זאגן ווייל ער האט געוואלט זאגן נקדישך האט ער אנגעהויבן די ערשטע דריי ברכות, אבות, יא אתה גיבור, מיט אתה קדוש. און זיי האבן שוין געזאגט נקדישך, יעצט דארף ער צוענדיגן די דאווענען. זאגט ער ישלים כל התפילה, די בעל תפילה וואס האט געזאגט יעצט, האט פארגעליינט די ערשטע דריי, אזוי ווי אזא תפילה קצרה געדאנק, דאס טוט ער, right? So יעצט נאך די ערשטע דריי, ענדיגט ער צו גאנץ שמונה עשרה, ולא יפסיק אף על פי שכבר התפלל, ער זאל נישט מאכן א הפסק אפילו אז ער האט שוין געדאווענט. אבל האחרים, אנדערע מענטשן ארום ארום, יכול להפסיק אחר כך קענען stop ן אינדערמיט, און זיי קענען, they could walk away, זיי האבן שוין געענדיגט דאווענען איז דערנאך, וכל שכן שאם לא התפלל, ועובר לפני התיבה תחילה שישלים תפילתו, אויב ער האט נאכנישט געדאווענט בכלל, ס'הייסט נישט אז ער זאגט עס איבער ווייל ער וויל יוצא זיין, נאר ער זאגט עס איבער ווייל ער האט נאך קיינמאל נישט געדאווענט, ס'הייסט ער טוט עס אין אזא ווי וועג, ווייל ער האט נאכנישט געדאווענט, נישט אז ער זאגט איבער כדי יוצא זיין די קדיש, נאר ער האט בכלל נישט געדאווענט, איז דעמאלס זיכער זאל ער ענדיגן די תפילה. So לאמיר זען משנה ברורה ביז דא, so מ'האט דא ביז קען מען לערנען דא נאר י ב און י ג. זאגט די הייליגע מחבר י ב, יכולין להפסיק וללכת לדרכם, זיי קענען שוין אוועק גיין, שהעיקר היה רק בשביל הקדושה, זיי האבן שוין געהאט קדושה, זיי האבן שוין געהאט כתם אדער נקדישך whatever it is. י ג, שישלים תפילתו. איז געשטאנען דא אז אויב האט נאכנישט געדאווענט דארפסטו צוענדיגן נאך דאווענען, רוצה לומר וכל שכן לא יפסיק בזה מכיוון שהתפילה צריכה לו בשביל עצמו, ער דארף דאך דאווענען, לצאת בזה ידי תפילה, אף על פי שעל ידי זה יצטרך אחר כך לקרות רק קריאת שמע ולא יסמוך גאולה לתפילה, אפילו נאכדעם וואס ער גייט דאווענען, וואס גייט געשען? ער גייט זאגן שמע נאך גאנץ שמונה עשרה, איז אפילו אזוי, ס'גייט נישט סומך זיין גאולה לתפילה, אפילו אזוי דארף ער ענדיגן גאנץ שמונה עשרה, לפי זה, אדם שנתאחר לבוא לבית הכנסת, א מענטש קומט אריין שפעט אין בית מדרש, לא שמע ברכי וקדושה, וחושש שמא לא יהיה אחר כך מנין בבית הכנסת, כשיגיע לתפילה, האט מורא אויב ער דאווענט נארמאל, ביז ער קומט אן צו שמונה עשרה וועט גארנישט זיין קיין מנין דא צו ענטפערן פאר זיין קדיש, איז מותר לפרוס ולעבור לפני התיבה ולהתפלל כל י ח ברכות שיכול לומר קדושה, קען ער גיין אדורך פארן, דורך chop ן די גאנצע מעשה, ער זאגט די ברכי. ער זאגט יוצר, ער פארט גלייך צו שמונה עשרה כדי צו אריינכאפן פאר די עולם לייגט צאם די תפילין און לויפט אוועק פון אים, און זאלן נישט דארט זיין קיין 10 מענטשן כדי צו ענטפערן אויף זיין קדיש, אזוי קען ער טון, אבל מגן אברהם כתב לכתחילה אין נכון לעשות כן, טארסט נישט אזוי טון, לבטל מצוות סמיכות גאולה לתפילה, קענסט נישט אויסלאזן די גאולה, וואס הייסט גואל ישראל מיט שמע, כדי זאלסט קענען צוקומען צו קענען זאגן קדושה, ער איז פאלק כסדר יסמך גאולה לתפילה, זאג נארמאל די גאנצע דאווענען, וואס הייסט די גאנצע? עס הייסט שמע מיט גאולה מיט גואל ישראל, ואז יהיה ואם יהיה אז אסור בבית הכנסת יום הקדוש, אויב ס'וועט דעמאלטס זיין 10, עס וועט דעמאלטס האבן 10 ועי' ביאור הלכה. וואס זאגט די ביאור הלכה? ביאור הלכה זאגט אז בעצם דארף א מענטש פרובירן צו טון די ברוך שאמר מיט די גאנצע מהלך פארדעם. י ד האבן נאכנישט געלערנט, זאגט די הייליגע ווייטער די מחבר, ואסור להפסיק בדברים אלו, מען טאר נישט מפסיק זיין מיט די זאכן בין גאולה לתפילה, או בקריאת שמע וברכותיה. לכן, אסור לשליח ציבור להפסיק בין קריאת שמע לתפילה, או בקריאת שמע וברכותיה כדי לפרוס השמע, לאותם הבאים לבית הכנסת, לאחר שהתפלל הקהל קדיש וברכו. והתחיל ברכת יוצר אור. so וואס האב איך געזאגט דא? צו סאך ווערטער. ער זאגט אזוי, ס'טאר נישט מפסיק זיין צווישן, א מענטש טאר נישט מאכן א הפסק צווישן גאולה, ס'הייסט די גאנצע עזרת אבותינו מיט גואל ישראל, צווישן דאווענען. יעצט וואס איז אויב ער האלט נאך שמונה, ער האלט נאך קריאת שמע, עס קומט אריין אפאר מענטשן דא פון דרויסן, זענען זיך אנגעקומען שפעט. יעצט טאר ער נישט מפסיק זיין צו מאכן א פורס לשמע, צו מאכן let's call די מיני דאווענען, כדי זיי זאלן האבן א ברכו יעצט. ער דארף ווארטן, ער קען עס טון נאך דאווענען, דאס הייסט נאך שמונה עשרה קען ער דאס טון פאר זיי, אבער פארדעם איז אביסל, עס טאר נישט מפסיק זיין. זאגט ער, אבל בברכת ערבית, אז אויב לאמיר זאגן אינמיטן מעריב גייט דאס געשען, און מענטשן גייען אנקומען נאך קריאת שמע let's say, גייען זיי אנקומען, קען מען פאר זיי מאכן די ברכו, די פורס על שמע, כדי זיי זאלן האבן די ברכו. פארוואס? וויבאלד מעריב איז נאר א רשות, יכול להפסיק להוציא ידיים חיילים ידי חובתם. מכל מקום טענה'ט ער, איש אחר יכול לפרוס על שמע להתפלל בעשרה כל התפילה, אפילו בית הכנסת שכבר התפלל, להוציא אחרים ידי חובתם, אנדערע זאלן קענען יוצא זיין. רק ש. וואס זאגט ער אזוי? ער זאגט אזוי, אז אנדערע, דאס הייסט לאמיר זאגן דער מענטש וואס קומט אריין, לאמיר זאגן ער הייסט יענקל געהאפטיג, יענקל געהאפטיג קען זיך אבער שטעלן נאך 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 און די עולם האלט שוין נאך שמע, קען ער זיך שטעלן זאגן קדיש מיט א ברכו, די עולם זאל אים ענטפערן, און נאכדעם וועט מען גיין ווייטער. די עולם טאר נישט מפסיק זיין, ווייל מ'טאר נישט מפסיק זיין קיין ווערטער אינצווישן. אבער ער קען זאגן, עס ווערט אינטערעסאנט אז כאילו אזוי זאך זאל געשען, איך מיין אז א מענטש פרובירט צו אפצושטעלן די עולם דא אינמיטן שמונה עשרה, באשטיינערט מען אים און ווארפט אים ארויס head first, ווייל עס איז א מעשה, דא קומען צייטן finish. רק שלא יעמוד החזן, דער צווייטער חזן וואס גייט עס טון, זאל ער נישט שטיין אין די זעלבע פלאץ שעמד הראשון. פארוואס? דזה נראה כגנאי לראשון, ס'זעט אויס ווי די ערשטע עפעס האט נישט געטויגט, שטעלט מען דא א נייע בעל תפילה, דער והכלי לא יצאו ראשונים כדי חובתם. ס'זעט אויס ווי די ערשטע האבן נישט יוצא געווען, ונראה לי דדווקא שעדיין הראשונים בבית הכנסת, דווקא אויב די ערשטע מנין, די ערשטע בעל תפילה איז נאך אין בית מדרש let's say, ערשט השלימו סדרן, אבל אם יצאו ראשונים, די ערשטע זענען שוין ארויסגעגאנגען. עס קומען יעצט let's say נייע מענטשן, איך ווייס עס קומען מענטשן דא צום כולל, און זיי ווילסט זיי נוצן פאר זיין מנין, איז יכול לעמוד החזן אף במקום שעמד הראשון, ווייל די ערשטע איז שוין נישט דא, זעט נישט אויס ווי א גנאי. און פארשטייט זיך, א פלאץ ווי ס'האלט אין איין זיין מער און מער מנינים, אזוי מ'גייט זען, דאס איז פשוט אזוי, ווייל יעדער איינער ווייסט, ס'פארט איין מנין צום צווייטן, doesn't mean anything. די ערשטע פאל גערעדט דא פון איך ווייס עפעס איין דארף, אדער איין בית מדרש, ס'קען אפילו אפילו א גרויסן בית פלאץ, יא, און אפילו אסאך גרויסע בתי מדרשים, נישט אלע פלעצער איז געווען אסאך מנינים אמאל, אסאך מענטש פלעצער איז נאר געווען א ותיקין מנין let's say one more big מנין, איך ווייס אבער עס ווען די מנינים געווען אנגעפאקט, רוב עולם איז געווען דארט, די last מנין was כ'ווייס seven thirty eight o'clock, אבער אזא מין געדאנק, אדער אפשר פריער כ'האב נישט קיין אהנונג. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ד, והתחיל, איז געשטאנען דא, די עולם האט שוין אנגעהויבן, מען האט שוין געזאגט יוצר אור, קען מען שוין נישט מפסיק זיין פאר אנדערע מענטשן וואס קומען זיך אן, אבל אם לא התחיל, אויב מען האט נישט אנגעפאנגען יוצר אור, זכור את ואומר ברכו, לא תשבו לבית הכנסת, קען מען יא, ס'הייסט אויב מען האלט פאר דעם, פאלט לאמיר זאגן פאר ישתבח, שטעלט מען זיך אפ. שוין, איך טראכט אויך, וואס וואלט געווען ווען מענטשן טוען דאס יעדן טאג, וואלט מען זיך נאכאמאל אפגעשטעלט יעדן טאג פאר די מענטשן? I don't know, א קשיא אויף א מעשה how this worked, but יכול להפסיק, וואס איז געשטאנען יכול להפסיק? ער איז געשטאנען דא. אבער מעריב קען מען יא מפסיק זיין פאר די מענטשן, רוצה לומר בין גאולה לתפילה, והיינו אחר סיום ברכת השכיבנו, ווען זאל מען עס טון? נאך די ברכה השכיבנו, בלאו הכי מפסיקים גם כן בפסוקים. אונז טוען אויך די אלע פסוקים וואס מען זאגט נאך השכיבנו ביז יא מען זאגט די ברוך שם עולם אמן דאס אלעס פסוקים וואס זענען מפסיק, מילא קען מען זיי מפסיק זיין פאר זיי, אבל באמצע הברכות לא יפסיק, יצאו ראשונים, אויב די ערשטע איז ארויס קען די בעל תפילה גיין אין די זעלבע פלאץ ווי די ערשטע, וידענו מקביעות אם היא קביעות שיתפללו בזה בית הכנסת כמה פעמים זה אחר זה, אויב ס'איז נארמאל מען דאווענט איינס נאכן צווייטן, איז אין קפידא ווייל אזוי טוט מען, זעט נישט אויס ווי גארנישט שלעכט פון די ערשטע אויב נאר נאך מענטשן קומען. י ז איז געשטאנען דא אזוי. דווקא איז עדיין ראשונה בית הכנסת, אויב אויב מ'האט גם געענדיגט דאווענען, אבל אם יצאו ראשונים, אויב די ערשטע זענען ארויס, קען מען גיין אין די זעלבע פלאץ. כתוב במשפטי ישראל, געשטאנען אין די ספר משפטי ישראל, שאם הראשונים הוציאו ספר תורה וקראו בו. ס'איז מאנטאג, מען גייט נעמט ארויס א א ספר תורה מען ליינט אין דעם, איז אין מנהג הוא לשניים להוציא ספר תורה פעם אחרת, זאל די עולם נישט ארויס נעמען נאכאמאל די ספר תורה און ליינען אויף דעם, וואס איז די טעם? און דאס איז זה לטעם שהוא משום פגמו של ספר תורה, שיאמרו יאמרו שמצא פסול בספר תורה ראשונה, מפני כך הוציא שניה, פארוואס נעמט מען עס ארויס נאך איינס? ווייל די ערשטע מאל האט מען נישט האט מען געליינט ספר תורה ס'איז געווען פסול, ער האט אויסגעקומען זאגן איך ווייס די ספר תורה איז נישט גוט, אדער און די מענטשן האבן נישט יוצא געווען גייט מען זאגן, און נאך מער, ער גייט זאגן אפילו אויב ס'איז די זעלבע ספר תורה גייט מען מיינען עפעס איז נישט געווען גוט פריער מ'וועט נישט כאפן וואס גייט פאר. ואף אם היא ספר תורה זו עצמה מכל מקום, שם יאמר ראשון שאחרת היא שהוציאו לו מסוים פסול שמצאו בראשונה, וגם שיש פגם לראשון שיאמר שלא יצאו ידי קריאה. מהאי טעם אם הלכו ראשונים לביתם, אויב די ערשטע זענען שוין אהיים געגאנגען, כמו הוותיקין, די וואס דאווענען ותיקין מיינט מיינען דאס מיינט ער צו זאגן, או שהוא מקום קביעות שיתפללו פעמיים זה אחר זה, ס'איז דא מער ווי איין מנין אין די בית מדרש, אין קפידא ווייל ס'איז נארמאל ארויסצונעמען סיי די ספר תורה מער ווי איין מאל, און סיי צו דאווענען. זעהט עס נישט אויס שלעכט אז מ'נעמט ארויס נאכאמאל ספר תורה אדער מ'דאווענט נאכאמאל. כל זה מכח מנהגא, אבל מן הדין אין שום איסור בכל גוונא שאין לחוש לפגם הראשונה, אלא כשהיה עולה לקרא בשניה. די גאנצע פראבלעם איז נאר, דאס איז נאר א מנהג זאגט ער, אבער מן הדין בעצם איז נישטא קיין שום פראבלעם אויב מ'נעמט ארויס נאכאמאל ספר תורה נאר אויב די זעלבע מענטש גייט נאכאמאל עולה זיין וואס דעמאלס זעהט מען אז די ערשטע מאל האט די ערשטע מאל האט עולה געווען האט נישט געטויגט, וגם דווקא אם עולה וקורא מיד זה אחר זה בלי הפסק איש בינתיים, כמו שהתבאר בסימן קמ ד, אבל כאן שמפסיקין הרבה וגם היא ציבור אחר איז נישט דא קיין שום פראבלעם. okay, let's stop over here. א גרויסע גרויסע שכוח. אוי ס'דא נאך א סעיף, איך האב נישט נאכנישט געקוקט אויף די סעיף. וואס קוקן צוזאמען? let's קוק צוזאמען, איך האב עס קיינמאל נישט געזען. אבער מ'וועט פארשטיין עס גוט נישט נישט. פארגעסן צו קוקן די סעיף. סימן אף על פי שלא ראו מאורות מימיו, ער האט נאכנישט געזען קיין לעכטיגקייט פון זיין לעבן, איז פורס על שמע, קען ער מאכן שמע, און מברך יוצר המאורות, שהוא נהנה במאורות. אזוי מ'האט שוין געזען אז א סומא קען זאגן יוצר המאורות פארוואס? שרואים אחרים שיורוהו הדרך אשר ילכו בה, אנדערע קענען אים ווייזן וואו צו גיין און וואס צו טון. פורס, זאגט די משנה ברורה, וגם יכול לירד לפני התיבה לתפילה, ער קען אויך צוגיין צום דאווענען, כלעיל, נ ג סעיף י ד, עיין שם, און דארט איז געשטאנען אויף פלעצער אז ס'דא אמאל וואס ער קען נישט צוגיין, איך ווייס, קען זיין פאר ימים נוראים שטייט אפשר זאל ער נישט צוגיין, מ'דארף צוריק קוקן דארט, אבער I remember אז פאר ימים נוראים איז נישט אזא פשוטע זאך ער זאל צוגיין, ס'הייסט ס'קען אמאל זיין, איך ווייס אלטע בעל תפילות ממש געדענקן word by word זיי קענען צוגיין זאלן נישט צוגיין ימים נוראים. יש למנוע לקטן שלא יפרוס על שמע, מי, כל שהגיע לי"ג משנים אין מדקדקין אם הביאו שתי שערות, די ברכות קריאת שמע דרבנן, ממילא קען ער פורס זיין שמע, הדרן סמך סימן סמך ט, און בעזרת השם מארגן א נייע געשמאקע סימן און א נייע ענין. thank you so much בזכות לערנען כל יום הלכות זאל מען זוכה זיין צו זיין א בן עולם הבא.